Stoisz na balkonie, nie zdając sobie sprawy z mojej obecności. Lecz nagle obróciłeś się, zaskoczony moją obecnością. W końcu mnie zobaczyłeś. Stałam w otwartych drzwiach balkonu, z rękami opartymi na dwóch stronach o furtyny. Z jedną nogą lekko zgiętą, opartą na palcach stopy. Ubrana byłam wyłącznie w jedną z twoich eleganckich koszul, sięgającą do połowy ud. Włosy miałam rozpuszczone i rozczochrane, jakbyś już zdążył zmierzwić je palcami. Zaczęłam się powoli cofać, ale zgiętym palcem przywoływałam cię, żebyś szedł za mną. Wszedłeś do mieszkania i zasunąłeś balkonowe drzwi, nie odrywając ode mnie oczu. Kiedy zniknęłam za rogiem korytarza prowadzącego do sypialni, ruszyłeś korytarzem, aż znalazłeś mnie stojącą przy łóżku. Nim zdążyłeś przekroczyć próg, wyciągnęłam ręce w proteście. Czekaj. Możesz tu wejść pod jednym warunkiem. Rozciągnąłeś palce i zwinąłeś dłonie w pięści, próbując pohamować instynktowną chęć rzucenia się na mnie. To znaczy? Będziesz robił, co ci każę. W chwili, kiedy złamiesz moje zasady, koniec. Skinąłeś głową. Zgadzam się. Na razie, dodałeś w duchu. Więc chodź i pocałuj mnie. Powoli, krok po kroku, ruszyłeś moją stronę drapieżnym ruchem. Chwyciłeś mnie dłonią za kark, a drugą ręką oplotłeś mnie w talii, zanim wpiłeś się w moje usta. Chwyciłeś mnie za włosy i przechyliłeś moją głowę do tyłu. Pakowałeś język w usta i dosłownie mnie pożarłeś. Kiedy moje ciało zmiękło przy tobie jak wosk, pchnęłam cię w pierś. I to dość mocno, by wyrwać się z twoich objęć. Patrzyliśmy na siebie, chwytając płytkie, zdyszane oddechy. Moje wargi, mocno spuchnięte od twojego pocałunku, wabiły nieodparcie. Byłam ledwie kilkanaście centymetrów od ciebie i tak strasznie mnie pragnąłeś. Wojownik w twoim wnętrzu szarpał łańcuchy powściągliwości, na które się zgodziłeś. Chciałeś znów mieć przewagę, odzyskać władzę, a jednak czekałeś i się doczekałeś. Po chwili moje opuchnięte wargi rozciągnęły się w piekielnie seksownym, szelmowskim uśmiechu. Uśmiechu, który obiecywał najbardziej lubieżne nagrody. Przeprowadziłam cię kilka kroków, aż stanąłeś palcami do łóżka. Chwyciłam brzeg twojej koszuli i powoli podciągnęłam ci ją do tułowiu. Kostki moich pleców ledwie muskały twoją skórę, a mimo to miałeś wrażenie, jakby strzelały elektrycznymi iskrami prosto w twoje jądra. Kiedy już rozebrałam cię z koszulki, położyłam dłonie na twoich barkach i wygłaskałam każdy centymetr torsu. Potem zajęłam się paskiem i rozporkiem dżinsów. Byłeś już częściowo stwardniały od samego mojego widoku w koszuli i od tego dzikiego pocałunku, ale kiedy moje dłonie znalazły się tak blisko, kiedy pomyślałeś, co będzie dalej, byłeś już pełnej gotowości i rwałeś się na wolność. Kiedy ściągnęłam ci dżinsy i uklękłam na podłodze, w twojej głowie rozbłysły elektryzujące obrazki najróżniejszych możliwości, jakie dawała ta pozycja. Gdy dżinsy zniknęły, moje dłonie przebiegły w górę po twoich udach, a spojrzenie uniosło się do twoich oczu. Moje usta były tak blisko twojego penisa, że czułeś, jak ciepło mojego oddechu sączy się przez bokserki. Stwardniałeś już nigdy w życiu. Nie odrywając wzroku od twoich oczu, przez materiał przeciągnęłam dolną wargę po jego całej długości, a potem zębami delikatnie podrażniłam główkę. Zawarczałeś głucho. Twoja męskność drgnęła w odpowiedzi. Uśmiechnęłam się do ciebie. Zahaczyłam palcami gumkę bokserek i w następnej sekundzie stałeś przede mną kompletnie nagi. Masz ci sterczał i wskazywał dokładnie to, czego chciał. Moje zwykłe, piwne oczy dosłownie obmacywały w intymnych miejscach. Leciutko koniuszkami palców obwiodłam kontury od nasady po czubek. Dotyk mojej skóry i lekkie drapanie paznokci, kiedy przejechały po nabrzmiałej główce członka, doprowadziły cię do szaleństwa. Odruchowo szczepiłeś dłoń w moje włosy, gotów pokierować moje usta, by wzięły go w siebie. Nie, powiedziałam stanowczo. Chwyć słupki łóżka,
Z cierpkim uśmiechem wykonałeś polecenie. I trzymaj tam ręce, jeśli nimi ruszysz, przerwę. Przysiadłam na piętach, delikatną dłonią objęłam nasadę penisa i skierowałam go w dół, w stronę swoich ust. Z czubka wysączyła się kropelka wilgoci. Zlizałam kroplę, jednym długim pociągnięciem języka wciągnąłeś z sykiem oddech. W końcu otworzyłam swoje usta i wzięłam go w siebie tak daleko, jak zdołałam. Mój język wirował, policzki zapadły się od sania, kiedy usta cofały się, by po chwili znów zanurzyć go głębiej. Następne minuty rozpadały się na fragmenty wieczności, kiedy torturowałam cię w najsłodszy możliwy sposób. Moje gorące usta i grzeszny język sprawiły, że wszystkie twoje 640 mięśni naprężyło się jak napięte cięciwy. W pewnej chwili bałeś się, że połamie słupki łóżka, które ściskałeś z bielałymi palcami, ale nie byłeś w stanie rozluźnić chwytu, ze strachu, że przestanę, a ty stracisz resztki zmysłów, które ci jeszcze zostały. Ekstaza, którą ci zafundowałam, była jak zapałka wyrzucana do pokoju pełnego fajerwerków. Zaczęło się od jednego czy dwóch małych rozbłysków, ale te podpaliły kolejne i tak dalej i jeszcze, aż całe twoje ciało zmieniło się w jeden wielki pokaz sztucznych ogni. Orgazm uderzył cię tak błyskawicznie i mocno, że nie miałeś szans mnie ostrzec. Próbowałeś zachować się jak dżentelmen i wycofać się, ale chwyciłam cię za tyłek i wbiłam palce w pośladki, nieomal go połykając. Wszelkie chęci uprzejmości poszły z dymem, kiedy poczułeś paznokcie w skórze. Odrzuciłeś głowę, wypchnąłeś biodra do przodu i doszedłeś z krzykiem, aż przyjęłam wszystko, co do kropli. Kiedy gwiazdy zniknęły ci sprzed oczu, wstałam i zaczęłam cię powoli cofać, wodząc palcami po rozpiętym dekolcie koszuli. Co dalej, kobieto? Zajęłam się tobą. Siadłam skromnie na wyścielonej ławie toaletki, stojącej dokładnie naprzeciw łóżka. Teraz zajmę się sobą. Rozpięłam dolny guzik koszuli, potem następny, odsłaniając niebieskie jedwabne majteczki. Posłałam ci szelmowski uśmiech. Rozpiął się kolejny guzik. Rozległ się ciepły śmiech. Ostatni guzik trzymający koszulę prześlizgnął się przez dziurkę i poły rozsunęły się na boki, odsłaniając moje piersi. Chcę ciebie, jęknęłam, przeszczypując sutki palcami. Nie byłeś w stanie odkleić oczu od mojej piersi, które głaskałam i pieściłam. Oparłam się palcami o ścianę. Moja dłoń zsunęła się po brzuchu, aż na wilgotne wargi ukryte pod bielizną. Zaczęłam pocierać cienki niebieski materiał. Jak bardzo mnie chcesz. Całe twoje ciało wibrowało, taki wysiłek wkładałeś w utrzymaniu się na miejscu. Zacisnąłeś pięści, bo dłonie cię świerzbiły, by dotknąć mojej satynowej skóry. Ślinka ci ciekła na myśl, że mógłbyś wstać napięte wzgórki moich piersi i chłeptać słodycz między moimi nogami. Odsunęłam majtki na bok. Drugą ręką zaczęłam masować delikatnie wargi. Wsunęłam palec między nie, by zanurzyć go w wilgoci. Moje smukłe nogi były szeroko rozsunięte, podparte na stopach, gdy palce poznawały tajniki mojej kobiecości. Bardzo. Twój głos był niższy niż zazwyczaj. Mój środkowy palec wsunął się głęboko do wnętrza, oczy zamknęły się, plecy wygięły, gdy zaczął krążyć w kółko. Kiedy go wsunęłam, moje ciało rozluźniło się, powieki zatrzepotały i otworzyły się. W końcu, przyszpiliwszy cię lubieżnym spojrzeniem, uniosłam palec do ust i posmarowałam dolną wargę swoim sokiem. Jak bardzo? Spytałam, po czym oblizałam wargę truskawkowym językiem. Tak cholernie, że aż boli. Spojrzałeś w dół, był znów wyprężony do granic wytrzymałości, choć dopiero co zrobiłam ci dobrze ustami. Zerknąłeś na mnie. Dosłownie. Po twojej twarzy zlał się uwodzicielski uśmiech. Więc chodź tu i weź mnie ogrzej. Ach. Ach.